Dan leker Anse Louis, dan distrik Anse Boileau, trwa blok flat i debout fyerman lo sa teren ki ti enn fwa kouver avek bann gro pye albizya. I pa drol alors ki sa estate in ganny batize Albizia Housing Estate. An tou, i annan 24 unit trwa lasanm, swa wit unit dan sak blok. Sa proze i tonm dan kad devlopman lakaz abordab pour bann zabitan dan distrik Anse Boileau. Anndan se bann finisyon de baz ki a permet bann lokater konplete avek bann prodwi e materyo ki zot swazir zot menm, parey zot tiles ek larmwar. Sak unit i annan en lavarang e osi en landrwa deor pour netway pwason, enstal zot masin lave, eksetera. Akse dan larantre sak blok flat i kontrole par bann baro feray ki kapab take akle. I pou responsabilite bann lokater pour asire ki zis zot fanmir ek dimoun ki zot otorize ki kapab antre sorti dan blok flat. Sak unit i osi annan son parking dezinyen, laplipar in konstri par anba bann blok flat. Anplis ki sa, i annan bokou lespas deor e en court kot bann zanfan e adilt sa estate e dan kominote avwazinan i kapab vin zwe. Albizia Housing Estate i osi annan son prop sant tretman desarz. Sa fasilite pou ganny zere pandan en an par sa lakonpannyen ki'n enstal li. Apre sa en an, i pou transfer avek PMC ki pou responsab pour son zestyon. Semen ki konekte Albizia Housing Estate avek kominote avwazinan i annan de landrwa antre e sorti. Sa i ava fasilit mouvman bann veikil. Bin site in osi konstri pour konvenyans bann lokater e i zot devwar pour servi li byen. Sa proze in kout gouvernman en pti pe plis ki 40 milyon roupi. Pros 18 milyon ladan in al pour sa trwa blok flat e 21 milyon in al anver bann lezot travay an deor e travay pour siport sa bann lenfrastriktir. Sa rezyon Anse Louis li menm ti preski dir antyerman propriyete prive. Gouvernman in aste trwa morso later demarke an rouz, ble ek roz, C1621, C1727 ek C1653. An total, zot reprezant 24 ektar later. Depi sa, sa rezyon in transformen. Apard Albizia Housing Estate, C9927 an zonn, ki en nouvo ladisyon, sa bann morso later in ganny divize e vann dan kad proze Land Bank, ki'n benefisye 122 fanmir Seselwa pour vin propriyeter zot prop morso later. Se lakonpannyen Fury Construction ki'n ganny kontra pour sa proze an Mars 2024. Proze ti konplete an Zen sa lannen. Alors, felisitasyon tou lokater. Gard zot pti kominote ini konman bann bon vwazen e mentenir bon lapropte ek lizyenn pour en kominote ki sen, kot i gou viv. Rasanbleman ozordi apremidi, sirman i enn ki tre spesyal pour pei, pour Anse Boileau e pour nou bann dimoun. Mon remarke leksitasyon, mon remark langwas parfwa i annan, me mon osi remark lazwa lo nou bann zabitan ki pou vin abit dan sa kominote. Byensir, i rev tou Seselwa, tou dimoun, pour en zour zot osi annan zot prop lakaz, sa prop lespas pour zot apel se zot. Anfet, mon pou dir, pour dir sa proze li menm in vin en pti pe an retar. An retar akoz mon krwar nou annan en mank volonte, e petet en mank political will, langazman politik pour zisteman soulaz sor nou bann zabitan ki en pe letan ti pe espere pour ganny zot prop lakaz, zot prop lozman. I annan petet ki ti napa zanfan, de, trwa. I annan ki petet ti vreman difisil kot ti pe reste, me avek Leta zot kapab sey balans zot pozisyon e erezman, mersi Msye Prezidan avek ou ladministrasyon ki pouse avek ou lekip pour fer sa proze ariv pli vit posib. Zis mazinen en proze ki ti konsevwar, sa inisye par Prezidan Danny Faure, en, i en proze 24/24. Me selman lannen pase Zanvye ki gouvernman sortan deside enzekte larzan swa bidze pour kapab realiz tel proze. E pourtan, lannen pase, si ou rapel byen, dan bidze ki ti pase, mon bezwen dir, akoz i koumsa, en pti pe plis ki zis lanmwatye bidze ki ti ganny allocate pour fer bann proze lakaz, pa zis Anse Boileau, me dan tou Sesel, selman en pti pe plis ki 50% ki ti ganny envesti dan proze lakaz. E pourtan, bonpe Seselwa, pake Seselwa ti pe atann pour ganny zot prop lozman. Me selman mon ti a kontan koz avek bann zabitan, sa kominote, sa vilaz, i pour zot, e se zot ki bezwen antretenir li, e se zot ki bezwen fer sir ki zot kit zot vilaz prop. Zot kit zot vilaz ki vin en landrwa trankil, en landrwa ki ou kapab abite, ou kapab enjoy. OK? Nou fer sir ki napa okenn dimoun an deor, ouswa okenn personn ki vin misouk ozalantour pour vin deranz zot lape. Nou pa pas letan pour nou maltret nou vwazen, ouswa nou prosen, me nou viv an armoni. E sa pa anpes nou zet en koudey lo nou vwazen. Si keksoz ki pase ki tro abnormal, sorti an deor, i enportan ki nou kapab kominik avek nou vwazen. Donk, mon pe demann tou vwazen, tou bann dimoun, tou zabitan isi, pour nou fer sa landrwa vin en vre vilaz, en vre kominote, kot tou i deroul dan lord, dan lape, avek respe pour sakenn de nou. Annou fer li vin egzanpler, pa zis pour kominote Anse Boileau, me pour kominote Sesel, dan tou distrik Sesel. Atann, ler nou konn dir Albizia, everybody will want to come to Albizia. I fer mwan en gran plezir pour zwenn zot ozordi pour louvertir ofisyel vilaz Albizia. E pli enportan, pour selebre sa lokazyon tre spesyal avek 24 fanmir ki pou ozordi resevwar lakle zot nouvo lakaz. Ozordi, nou pa pe zis temwanny louvertir en housing estate, me osi temwanny konmansman en nouvo sapit pour sa bann fanmir. En lakaz, i pa zis kat miray ek en twa, i en keksoz bokou pli gran. I en lakour kot zanfan i ganny elve avek lanmour e valer, kot laspirasyon i ganny transformen an lakonplisman, e kot fanmir i trouv sa sekirite e stabilite pour batir en meyer lavenir. Se dan sa kat kwen miray ki lespwar i ganny renouvle, loportinite i ganny kree, e bann zenerasyon i ganny enspire pour rev pli gran ki bann ki'n vin la avan zot. Ozordi, nou pa pe zis donn lakaz, me nou pe ouver laport pour nouvo konmansman. Sak lakour i reprezant sekirite pour en fanmir, loportinite pour en zanfan, dinyite pour paran e lespwar pour bann zenerasyon ki pe vini. Se dan en lakour ki bann valer i ganny pase, lanbisyon i ganny nouri, e fondasyon bann fanmir pli for e bann kominote pli for i ganny batir. Ler nou envestir dan lakaz, nou envestir dan dimoun. E ler nou envestir dan dimoun, nou envestir dan lavenir nou nasyon. Se pour sa rezon ki nou kontinyen envestir dan bann nouvo devlopman lakaz atraver nou pei. nou pe planifye pour lavenir, agrandi loportinite e travay pour ogmant prodiksyon lakaz abordab pour plis fanmir i kapab benefisye. Sa langazman ti demontre zis de semenn pase avek sinyatir en lagreman istorik ant mon gouvernman e gouvernman Lenn pour konstri plis ki 1000 unit lozman abordab. Pli gran devlopman lozman en sel faz ki'n deza annan dan listwar Sesel. Sa proze transformativ, ansanm avek bann devlopman ki'n deza an mars atraver nou bann zil, i reflekte nou determinasyon san ses pour adres bezwen lozman pei e donn loportinite plis fanmir Seselwa pour realiz rev annan zot prop lakaz. E i reste touzour nou lentansyon ki par 2030 nou pou'n batir 2000 lakaz. Mon rekonnet ki demann pour lakaz i reste enportan e mon konnen ki bokou fanmir in esper avek pasyans. Menm si nou pa kapab reponn tou bezwen di zour o lannmen, sak proze ki nou konplete i anmenn en pa pli pros pour akonpli sa langazman. Nou pou kontinyen travay avek determinasyon ziska ki plis fanmir Seselwa i ganny sans eksperyans sa lazwa ki nou pe selebre isi ozordi. Pour bann fanmir ki pe resevwar zot lakle ozordi, mon ankouraz zot pour apresye zot lakour, pran swen avek zot kominote, siport zot vwazen e ede fer Vilaz Albizia vin en kominote fonde lo respe, linite e sipor mityel. Mon le osi eksprim mon lapresyasyon, mon lapresyasyon senser pour tou dimoun ki'n kontribye pour fer sa proze vin en realite. Pour Minister responsab pour lakaz, Lazans Lenfrastriktir Sesel, bann responsab proze, bann enzenyer, bann kontrakter, MNA li menm, ladministrasyon distrik e sak endividi ki zot devouman e travay dir in fer ozordi posib. Ansanm, annou kontinyen batir non selman plis lakaz, me fanmir pli solid, kominote pli for e en Sesel pli for. E aprezan, mon gran loner pour ofisyelman deklar Vilaz Albizia ouver. Mersi e ki Bondye i beni zot tou.